hicieron la cirugía. Estuve 2 meses internado después de la cirugía. No podía hablar, estuve como 2 meses sin hablar. Nada, no pude hablar nada. Y poco a poco fui hablando otra vez, recuperando la voz. Y ya como por los 3, 4 meses ya volví a hablar. Lo bueno. Pero, pues me quedó así la voz, ¿no? Como la conocen todos. De hecho, creo que mi voz ha mejorado en los últimos años, sobre todo porque la he usado más. Y como he usado más mi voz y he hablado en público y hacer videos, me ayuda a mejorar mi voz.